Bunyi krak, krak, krak. Iyo, samo itu. Angkat tinggi dak pacak, sakit dia. Tadi masih aku, tadi aku gawe-gawe ke. Mindah ke kusen biko itu kan. Oh, iya. Tarik kan, pas makso ke, tadi itu lah. Nah, buka baca. Lah lamo Bapak sakit? Lah, 3 bulan lebih. Iya. Oh. Iya. Berarti masih dengar, lamo lah Bapak. Iya. Lah, anu, kemarin. Heeh. Tapi sekarang alhamdulillah ya. Heeh. Udah lemak. Lajulah, Pak, aku tinggal, Pak. Iya. Di Lebong Gajah, Jalan Rompok. Heeh. Macet, Pak. Itu masalah belokan Duka tu macet tu. Oh, yang di Duka tu. Lewat Duka lah, iya. Woi, macet ya, malam jalan kecil kan. Jalan kecil, orang ke sana kan, orang yang Jalan yang rusak kan, jalan tebing itu ya. Jalan Kebon Cina tu ya. Iya. Dan macet pulo ya. Wong tu kan lambat kan mobil kan, lambat lubang kan. Dari lubang itu. Dari lubang. Oh. Dulu. Jadi darah ni nak masuk ni macet, nyumbat. Jadi nanti pas semutan, ngilu, kebas terus. Kebas, nah itu. Saluran ininya. Heeh. Ngapa itu? Jadi karena saraf yang kejepit, jadi ada yang salah gerak, Bapak. Heeh. Saat nak begawe itu mungkin langsung kan ngejut kali ya. Ngejut, ngejut, di saat dia capek tu ditahan. Iya. Ah, masih diguyur itu akhirnya nyangkut. Jadi saat kita begawe itu pemanasan dulu, dilembut-lembutin dulu tangan tu kan. Jadi, belum tahu lah. Untuk 2 minggu tadi, pindah tu. Lumayan, 2 minggu berat tu. Oi, kalau tinggal kaki jalan, anu. Iya, kena kulem lagi tu pasien tu. Pas dia angkat pucuk tu, iya, lepas tali putus. Kena sini patah tangan. Kena pakai tali dulu. Bisa nomor, dia pakai lagi. Oh, tapi listrik. Oh. Terus yang meteran listrik tu kan? Yang mesin itu lah. Katek perubahan eh, pakai terapi mesin. Diurut tu lah. Puas hati. Darah bae tu. Aku je aku nak terapi dengan dokter je aku ni. Lama-lama pengapuran. Jadi kalau yang itu kan urut dari jauh. Sama putung, sama itu, langkah putung. Kalau jarak jauh. Kamu jam sekian kami ngurut, katanya. Tapi kamu anu bae. Jangan terkejut. Jangan terkejut kalau kesakitan. Kesakitan. Mamang aku dulu tetap tigo kakinyo. No, dia tu tigo, tigo kayu. Dia kan dia pertama berapa tahun dia tu nak bisa dia. Pacak tegak lagi jalan ni. Tapi dak lurus lagi. Lah, namanya lah nyambung. Tapi nyambung, eh? Nyambung, yo. Dak lurus. Dak lurus lagi. Dak lurus. Tapi dia pacak jalan, masih pacak jalan, apa, bisa jalan lagi. Jalan. Nah, itu jalan. Itu bisa jalan itu. Ini hari ketelu ni, Pak. Sama sebelum tu makan juga setengah matang. Setengah matang, ya? Iya, setengah matang. Kalau diangkat 14 biji kan. Banyak kan jual kan? Iya, habis sekarang. Iya. Pas nak sahur bae. Iya. Ada perubahan tak dikit? Ada. Agak, cak mano rasonyo? Apa, raso cak tadinyo galak cak ini, galak narik, eh. Nah, tibo pas narik tak kayak gitu. Dak lagi ya, kayak enteng ya. Lagi apa, tes begawe gitu. Besok jangan sekarang. Ya. Kayak enteng ya, kayak enteng. Tes lagi. Lagi cak ini ke pulo, dokter apa, dilatih. Ini tidur tu lah kadang-kadang. Iya. Tinggi kan. Lumbat darahnya, lumbat. Jadi kalau sholat tu cak ini, narik dia kan. Oh, narik. Dari sini, sini, no. Cak di sini. Iya, itu kan karena nyangkut di likat belakang ini, Bapak tu. Iya. Kayak obat nyamuk kan, no, nyangkut belakang ini, sedikit tetesnya. Nyut, kadang-kadang cak aku minum kan. Kadang kaki aku, tangan aku sender di situ. Oh. Kalau digantung ke Supaya lemak, ya, iya, supaya nyaman, ya. Gantung di situ kan tangan aku. Sender. Supaya lemak, supaya nyaman. Iya, nyaman. Ya, memang katek perubahan kalau kita cak itu, ya kan? Sender. Sudah agak enteng sudah ya? Telok agak 14 ikok. 14 ikok, ya? Iya. Cuci tangan dulu, eh.